Haleluya! Ubwo buzima bw'impwemu iyo tuburavye niyo tumenya. Rega si twebwe twenyene turi abanyamwemu, oya, abarozi n'abanyamwemu, ku buryo bashoboye kurara mu nzu y'umukristo, ariko umukristo n'umunyamwemu nashoboye gusohoka mu nzu yiwe, nawe nyine agende asubize igitero ku nzu y'umurozi. Umurozi n'umunyamwemu yiyizi, ariyizi ku buryo ashoboye kwinjira mu nzu yawe kandi ukaza mu gitondo: "Pasiteri, namubonye yinjira." None wagize iki? Bisigura ngo wewe wari mu mubiri, ariko ikindi gihe niyagaruka ukavuga ngo winjiye mu nzu yanjye unsanga iwawe. Hey, haleluya! Rega nkora ibikorane ruguru canke hanze. Nibuka igihe kimwe nagiye gukora igikorane ahantu, barambwira neza ngo ngaha abarozi ntibakina, ngo baroga n'abapasitori, ngaha nta blague, usamaye barakujya. Ndavuga wa ndavyuka utariko ubona ndyoshe. Mu gitondo ngiye mu makoraniro, ca ndahaguruka, uwo mupasitori ari hafi, ndavuga: "Haleluya." Bavuga: "Amen." Ndavuga: "Bambwiye yuko bo bari abastajere b'abarozi ngaha, murahari canke mwasivye?" Uwo mupasitori arandaba ngo: "Yo, we Mulundi utajikogotea." Ngambia: "Unaniangalia mbaya, mi Mrundi, mi Myuda, mi Myahudi." Amen, amen, haleluya! Ndamuraba, ndatwenga, ca ndavuga ko bambwiye ko muri yo hama ndabaravye, mbona mu myaka 10 mugerageje mushoboye kuroga imbeba. Ivyo bizodufasha kugira ngo muzikure mu mazu, ariko simbona ko ari umurozi ngaho. Hama singomba kubakubita gihutihuti. Ejo zoza mu gitondo, mugerageze muri rino joro mpfe, mukabona ntapfuye nkagaruka ngaho, zobica. Amen, amen. Uno munsi uraza gusohoka, apana nk'uwujukumira, ariko ugiye gusohoka nk'uwujukumiza, na Satani ubwiwe akubonye arajugumira mu izina rya Yesu. Ca ndataha. Erega mw'ijoro baraje, mw'ijoro hagati ndabumva, ndabumvise ndi mu ndoto, ndarota mbona bariko baranyirukako. Murabona ukuntu bidusaba guca bugufi, ariko mu mpemu nawe niwemere guca bugufi no mw'ijoro. Ariko abakristo guca bugufi guca mu mubiri ni sawa, ariko kugeza aho urota indoto abadayimoni bakubangamira ugaca bugufi, mu mpemu sica bugufi. Impwemu yanje mw'ijoro ni intare, akaza kose ndagatabagura, sinshobora guca bugufi bonjya. Erega wame wibuka, turi intama za Yesu, ariko turi abana b'intare. Ego, reka bagutere bibaza ngo baje kurondera intama, ariko bagusanga aho uri basanga uri intare nzima, the lion. Ca mbona mu ndoto uwariko arankurikirana, mbona afise umupanga. Mu bisanzwe ngaho ufise karangamuntu na telefone, ariko impwemu yawe ifise umupanga, kuko ijambo ry'Imana tugendana ni inkota ya mpwemu yera. Mbona uwariko arankurikirana, mbona ndahagaze, ca mbona kije kimeze nka crocodile, ndaca umutwe, ca mfata igiti ndashingako, ca mfata umutwe shirako, ndavuga n'abaza mu nyuma baraza kumenya ko bahuye n'umugabo. Ubiriza, uzoza kugutera azobwira abandi yuko yahuye n'umwana w'Imana. Hama ca ndavyuka, nikanguye, nca numva abantu mu rupangu, apa n'indoto. Ca nugurura idirisha, ndavuga: "Mwe ntibisaba ko ndababona, ndazi ko muri ngaho, ariko muriko muriruhisha, kuko sécurité mfise irahagije. Mutahe mugende mucungire abandi, kuko ninasohoka ndabamena." Aha, ariko dufise église uno munsi y'abantu b'abanyamwemu ariko b'abanyabwoba, ku buryo yumvise ku mabati akayabo aca atangura: "Mama nakufa, mama nakufa." That's a reality. Ndashobora kumva umuntu avuga ngo amen. Iyo yonyene ni bombe irasambuye abarozi mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazi. Ndashoboye kumva umuntu avuga amen. Amen. Iratembagaje ibihome byose byari biri imbere yawe in the name of Jesus. Ndashoboye kumva umuntu avuga amen andende elastique. Iraguciriye inzira, aho uzogenda uzosanga harugurutse mu izina. Yes. Haleluya! Erega ndagaruka, sinzi igituma ino naye yaje. Ndagaruka mu gitondo, nshitse mu makoraniro ndatwenga, ndavuga: "Murabona ko nagarutse, ubu rero ni umwanya wo gukora." Hama mu guheza igikorane umunsi wa nyuma, nsengera umumama, ambwira ngo: "Jewe ndi umukristo, maze imyaka ishika 20 nkijijwe, ariko igihe cyose mfise umutahe mfashe amafaranga mvuye kudandaza." Ndayashize mu cyumba c'iwanje, nsanga yahindutse ubumba canke gasanga yanyitse. Abanyamwemu biyizi bafata n'amafaranga y'abakirisitu. Ha mu gitondo uyo mama ndamusenga, maze kumusengera arataha. Umunsi wa nyuma w'igikorane araza, mbona ndi ku murongo handi urindira abantu kuri abasengera, mbona mama araje afise isashi, akoma induru. Ah, ndavuga usanga agomba kumusezera, ariko azanye isashe y'amavuta, amavuta ariko arajejeta ku isashi, agomba kumusezera n'amavuta ajejeta gutya. Ashize atangura kurira ngo raba, ngo aya yari amafaranga yanje, kubera ubwoba nayo araza ku mubanyi, umubanyi yayahaye umwana wanje. Mu gitondo ngiye gusaba umwana amafaranga, asohoye asanga isashe irimwo amavuta n'imyambi y'ibibiriti. Ha, ndavuga uyu rero abare bakuroze n'abarozi biyizi. Cyarambwira tugende iwawe. Shitse mu nzu yiwe, ndaturira, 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 ndaturira ibyo nurira, ibyo bintu ndabitura ku muryango, ca ndataha. Umunsi ukurikira aragaruka aho twari twicaye rero, ndindiriye ko nza gutaha, ndi kumwe n'abapasitori, atubwira ngo umvirize ivyabaye mu ijoro. Narose indoto, indoto mbona ninjiye mu cyumba kiryamyemo umwana wanje, ngiyeyo nsanga haryamyemo umubanyi wanje, cyangwa ngomba kwiruka, ijwi rirambwira umukozi w'Imana yagusengeye. Ca mfata isekuro, ndahondagura, ndahondagura uwo nahondaguye, mbona arapfuye. Hama ca ndavyuka, vyutse ngareka ngende kuraba. Agiye mu cyumba c'umwana asanga ari amahoro, agiye mu kindi cyumba asanga hariyo umuntu aryamyeyo ariko atigeze aho indaro. Aho nabonye abantu baca muri kositara, ntababonye, ariko uno munsi urasohoka wuzuye inkomezi zo gucecekesha ikintu cyose mu izina rya Yesu. Amaze gusubira inyuma, yumva ijwi mu mutima, nibagusengeye none. Aragaruka arasenga. Iyi si sinema, ibi ni ibintu biko biraba mu isi. Arasenga, arasenga, aca abona ujya muntu aratembagaye, atembagaye, abona hariko arazunguruka ibido, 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 ibido nk'iya kinjo y'amavuta, igeze ahari irasaduka. Mu gitondo, ndakavuge canke ndakavuga, nibaza ko kataza kongereza inzigo, karaza kwereka ko Yesu ari muzima. Mu gitondo ujya murozi yari yapfuye. Murakoze gukomera Imana amashyi. Ah, haleluya! Tugomba dusenge, tugomba dusenge kuri uyu mugoroba. Ikintu cyose cyaguhagurukiye kigomba gishike kuri date d'expiration, kugira ngo ibyawe byari byaracerewe bitumbere ubuzima bwawe mu izina. Iryo zina uvuze rituma abadayimoni bapfukama mu izina. Muba muhezekirwa n'ubutumwa tubashikiriza biciye kuri paji yacu ya Facebook na chaîne yacu ya YouTube. Turabasabye mwibuke gukora like kuri paji yacu ya Facebook Prophet of Jesus Joshua Joshua, no kuri chaîne yacu ya YouTube Joshua Joshua Prophet of Jesus. Mwongere mu partage iyi video kugira ngo benshi bafashwe. Support Church Delivered Family Irongwe na Prophet of Jesus Joshua Joshua, turabashimiye cyane. Imana ibahezagire, naho ubutaha.